كلمتان حبيبتان إلى الرحمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден 151-нчи гьадисге гелдик. Гьар бир ишде орта гьалны баян эте туруп. وعن أبي ربعي حنظلة بن ربيعة الأسيدي الكاتب أحد كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны язывчулардан бириси бу. Гьанзалат деген асгьаба. Язывчу дегенде язагъан гьадислени, Къуран аятланы. لقيني أبو بكر رضي الله عنه, магъа ёлукъду Абу Бакр асгьаба, Аллагь рази болгъур. فقال, айтды магъа: كيف أنت يا حنظلة؟ Нечиксен сен, гьай Гьанзала, деп айтды дей. قلت, мен айтдым: نافق حنظلة, Гьанзала мунафикъ болуп тура чы, деп оьз-оьзюне къыйналып, юреги ярылып айтды дей. Эртен намазгъа турмагъан адам нечик къыйнала? Шолай оьз-оьзюне айтды дей. قال, айтды Абу Бакр: سبحان الله، ما تقول؟ Ажайып болуп: Субгьаналлагь, недир сен айтагъан? Негер боласан сен мунафикъ, деп айтды. قلت, мен айтдым дей, Гьанзалат: نكون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكرنا بالجنة والنار. Аллагьны элчисини янына баргъан заманда о бизге хабарлап башлай женнетни ва жагьаннамны, كأنا رأي العين. Биз ону гёзлерибиз булан гёрюп турагъанда йимик, женнетге гирген адамлар йимик болуп къалабыз, деп айтды. Шончакъы да шолай ювукъ гьалыбыз аршына. فإذا خرجنا من عند رسول الله, Аллагьны элчисини янындан биз чыкъсакъ, صلى الله عليه وسلم, عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات نسينا كثيرا. Баягъы къатынлар, яшлар, ари-бери затлар, зайаат деп айта, яшавну ишлери. Бизин баягъы шолагъа къошулгъан заманда алдатып, унутдуруп къоя деген. Муну маънасы, нафакъа, мунафикъ болду Гьанзала деген заманда, ай, оьзюнден къоркъгъан, я мени къаркъарамда лицемерие сама ёкъму? Неге Пайхаммарны алдында йылап, бек тавба этип башлайман, чыкъгъанда башгъа бир унутуп къаламан деп. Шо къоркъув тая ала оьзюнден деп. قال أبو بكر, о заман Абу Бакр айта, Аллагь рази болгъур: فوالله إنا لنلقى مثل هذا. Гьей Гьанзалат, Аллагь гьакъ учун, сени йимик биз де дурбуз деген. Шонча сыйлы Абу Бакр асгьаба, Пайхаммарны янына бар баракат, о ерде асар бар чы да, гелеген нурлар бар. Гьал башгъача бола, янындан тайгъанда гьал башгъача бола. Биз де сени йимикбиз деп. فانطلقت أنا وأبو بكر حتى دخلنا. Мен де, Абу Бакр асгьаба да бардыкъ Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи васалламны янына. فقلت, мен айтдым деп айта Гьанзалат: نافق حنظلة يا رسول الله. Гьей Аллагьны элчиси, Гьанзалат мунафикъ болуп тура деп, шолай къыйналып прямо айта болгъан. Бармы шолай адам, эртен намазлагъа бармайгъан адам, башгъа затланы этип болмайгъан адам, гелип имамгъа: «Мени гьалым бек яман болуп тура», — деп айтагъан адам бармы гьалиги заман? Валлагь, ёкъ. Болгъанча яшырып, шо йыллар гетип турса да къайырмай шо мунафикъ кюйде. Къара бугъар. فقال رسول الله, Аллагьны элчиси айтды, саллаллагьу алайгьи васаллам: وما ذاك, недир о? Неге айтасан олай мунафикъ болду деп айтасан деген. قلت, мен айтдым: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, نكون عندك تذكرنا بالنار والجنة كأنا رأي العين, дей. Сени янынгда биз болсакъ, сен бизге эсгересен, эсибизге саласан жагьаннамны, женнетни, бизин гёзлерибиз гёрюп турагъанда йимик, дей. Ай, жагьаннамны отун гёрген адам къоркъув нечик геле юрегине? Женнетни гёрген адам яхшы затгъа нечик гьашыкъ бола бек. Тюгюлмю? Шолай гьал геле бизге деген. فإذا خرجنا من عندك, сени янынгдан чыкъсакъ, عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات, баягъы къатынлагъа, яшлагъа къошулабыз яшавгъа, نسينا كثيرا, кёп затны унутуп, эсибизден тайып къала деген. فقال رسول الله, о заман Аллагьны элчиси айта, саллаллагьу алайгьи васаллам: والذي نفسي بيده, Аллагь булан ант этемен, мени жаным оьзюню къолундагъы. Не затгъа ант эте, къарагъыз. لو تدومون على ما تكونون عندي, эгер сиз шо мени янымда болгъан вакъти йимик къала болгъан бусагъыз бары да вакътилеригизде, وفي الذكر, ва зикруларыгъызда, даим эсигизден таймай, Аллагьда, женнетде, жагьаннемде тура болгъан бусагъыз, لصافحتكم الملائكة على فرشكم وفي طرقكم. Аллагьны малайиклери гелип сизин къолларыгъызны алар эди, ятгъан еригизде де ва ёлларда да деген. ولكن يا حنظلة, болса да, гьей Ханзалат, ساعة وساعة, бир сагьат олай, бир сагьат енгиллик алмакъ, ثلاث مرات, уьч керен шону айландырып, айландырып айтды дей. رواه مسلم. Мундан англашылды, адам бек тюз тургъан чагъы малайиклеге ерли, байлы связь ону малайиклеге чыгъагъаны. Янгыз МТС, Билайн, Мегафондан турмай, связь малайиклер булан чыгъа. Оьр даражалагъа. Бир сагьат олай деп нечик айтайым? Бир сагьат ибадатгъа, бир сагьат яшавгъа болмаса ярамай, къатынлагъа болмаса ярамай. Бу бёлюк не затны гьакъындан, орта гьалын тутма тарыкъ чы дагъы. Шо баянлыкъ эте туруп геле. Амма даим Аллагьны эсгерип, токътавсуз эсгереген кимлер бар? Биргине бир малайиклеге хас. Малайиклер олар бола олай, инсан болмай. Гьакъыллы адамны оьзюню сагьатлары болма тарыкъ. Аллагь булан ибадат этеген, бир вакътиси оьзюню напсини гьайын этеген, бир вакътиси фикру этеген, бир вакътиси ашгъа-сувгъа айланагъан, бир вакътиси шолай ислам дин маслагьатгъа айланагъан, къонакълагъа айланагъан, зияратгъа барагъан, шолай ругьну гьайын, чархны гьайын этме тарыкъ. Гьалал кюйде чархны гьайын этме тарыкъ. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.